Merci une fois de plus. Haray hannde kadi hiɗen ka meɗen Niassagala, ɗum ka commune rurale Gaya, ka préfecture Mali, l'équipe ka ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, Sadou Bella et moi, woni ko men arti fii ndaarugol l'état d'avancement, évolution golleeji ɗi, wano men satinirno non e saaji feƴƴuɗi, haray en holla étape par étape. Annitinay ko yontere hannde alati wonno ko hewtuɗen ɗo, waɗɗen pose de la première pierre, tufere aranere nden. Nden ñande kisan maçon ɓen fokkintini didugol ngol, ɓe fuɗɗi golle ɗen. Awa hannde, une semaine après, on est revenu pour faire le constat des lieux. Haray non, ensemble en visitay, ndaaren ko honɗum woni ko golla. Mais déjà, haray no sutorɗon ɗo ni, ko juulirde nden ni. Haray ko embere ko darna ko e nder yontere nden. Mais qu'à cela ne tienne, on va aller ensemble, vous allez nous suivre, suivi ɗen chantier on, ndaaren ko honto muraad ɗin fewndi. Donc, ɗo no faamirɗon non, haray c'est une première porte. Haray ko ɗo imam on naatirta. Haray ko imam on, ko ɗo ɓe naatirta, ɓe yaha ka mimbar fii kutubugol ngol. Haray c'est vraiment la première étape. Mais ɗo kadi ko façade goo, ko côté goo ni, fii ko fewti juulirde nden. Donc, côté est on ni. O côté ɗo, haray ko soorooru goo ni. Ka wonɗen ɗo ni, o côté mo sutiɗon ɗo, ko soorooru ɓe woni ƴawnude ɗo, fii ko fewti juulirde men nden Niassagala. Donc, on va continuer toujours à faire la visite, fii ko fewti juulirde men nden. Donc, ça, c'est une terrasse. Haray ko terrasse goo ni, voilà, senngo goo ka juulirde meɗen Niassagala ɗo. Donc, c'est la terrasse que vous voyez comme ça. Ilandema ka maître maçon on to ka soorooru ndu wonɗon, haa telema ka mi darii ɗo, haray ko longueur terrasse on ni ka juulirde meɗen Niassagala ka commune rurale Gaya. Donc, on va continuer ensemble, Sadou Bella. Voilà, donc, ɗo kadi ko côté goo. Donc, vous avez vu? Voilà, ɗo kadi ko entrée goo ni, ko naatirgal goo wonɗen e mun ɗo. Haray sonnaaɓe ɓen, ko ɗo ɓe naatirta kamɓe sonnaaɓe ɓen ka juulirde. Donc, ɗo waɗete escalier parce que vous avez vu, c'est un peu élevé. Haray no toowi seeɗa. Ɗo kadi ko batan waɗi ko waɗetee ɗo, e baafe ɗiɗi, baafe ɗiɗi waɗetee ɗo ka naatirgal. Ɓawto en hollude ɓaawo juulirde nden fow, maintenant on va rentrer, en naata e nder ton ndaaren ko honno ɗon kadi fewndori. Haray ko ka damal ɗo, ko baafal gootal simple waɗetee ɗo, une porte métallique. Haray ko ɗo imam on naatirta. Voilà, on va rentrer ensemble, on va visiter l'intérieur de la mosquée. Haray imam on, si ɓe naati, ko ɗo woni ko ɓe tooloto. Voilà, ko ɗo woni ka mimbar, ko ɗo ɓe waɗata kutuba maɓɓe on. Ok, c'est l'espace en question. Yanji juulirde nden ko wonɗen hollude ɗon non nii nii. Voilà, il va montrer d'abord l'espace en question. Yanji juulirde nden fow. Vous allez voir que c'est pas une petite mosquée, hein. Juulirde nden ko juulirde yottiinde. Vraiment wonaa darneede ɗo. Donc, no faami ɗon, mi holli on naane ko mimbar, ko ɗo ɓe daroto ɓe kutuba. Maintenant, si ɓe gayni kutubude, ko ɗo ɓe daroto ɓe julna. Donc, c'est ici, o espace ɗo woni ko réservé ka imam on daro julna jamaa julɓe ɓe. Donc, c'est ici, hein, côté est on ni, funnaange wonɗen ɗo ni. Donc, c'est un peu ça. Donc, ici, c'est un magasin qui est prévu. Ɗo kadi, ko dambugal waɗetee ɗo, waɗee ɗo magasin. On va visiter le magasin ensemble, parce que haray piiji no maretee ka juulirde ga, ko jeyi, ko juulirde nden huutorta, haray ko ɗo men waɗi magasin gooto. Voilà, on ici un peu grand aussi. Donc, o magasin ɗon ko dambugal ngal ni, haray ko dambugal, ko baafal leɗɗe woni ko prévoya ɗo. Voilà, ça c'est la rentrée du magasin. Donc, après la rentrée du magasin, ɗo ko fenêtre gooto. Vous avez vu la fenêtre? Haray ɗo ko fenêtre wonɗo on ka nano, gooto. De l'autre côté aussi, no sutorɗon to, ko o maçonjo woniri ton kadi, ɗon kadi fenêtre goo no ɗon. Woni deux fenêtres, fenêtre ɗimmo on. Haray non to, no mi hollirno on naane, ko tawata ko ɗon neniraaɓe men ɓe naatirta fii hewtugol ka juulirde, ka baafe ɗiɗi batanje wattee ɗon, ɗon kadi baafe waɗetee ɗon. Mais de l'autre côté, là où vous voyez, d'accord? Ɗon kadi ko fenêtre, fenêtre ji kadi wonete ko waɗaa ɗo. Donc, à partir de là, no ɗo dambugal kadi, dambugal njanal batanji ɗiɗi waɗetee ɗo pour la rentrée, hein, ka naatirgol ka juulirde. Après ça, il y a un autre côté, ɗo kadi ko fenêtre ji woni ko waɗetee ɗo. Donc, en quelque sorte, c'est ça. Vous avez vu l'espace, on hii espace on, on hii pourtour on, c'est-à-dire ɓaawo juulirde nden, fop woni ko hiiɗon. Donc, maintenant, on est avec maître maçon, ko maçon ɓe men ɓen ni. Ko ɓee ɗoo woni ko ittude maamu, ɓe hewti ka men ga, fii ko fewti nde juulirde meɗen. Haray kamɓe tigi ɓe sifanto en à quel niveau ils sont. En yi'ii déjà niveau on ka ɓe won ɗon. Kono certainement haray ɓe mari ko ɓe holla ko fewti golleeji maɓɓe ɗi. Maître Sow, on jaaraama. On jaaraama. Nala ga. Jantu. Golleeji ɗin. No yaade seeɗa. Évolué de few ka. Alhamdulillah. Tigi men yiɗo après une semaine, hino golle ɗe waɗɗon e nder yontere. Haray c'est encourageant. Haray ko honno muraɗɗi woni yaarde ka meɗen Ñasagala ɗo? Ha muraɗɗi no yaarde ɗo no haaniri. Kono imen heɓito satteendi hoy seeɗa. Affaire ma koccuuje ɗen, ɗe laaɓa. D'accord. Njaare ndin kadi, na njaare ndi wondi ko men Fuuta Duuga. Déjà, Maître Sow, on va aller là-bas sur le terrain ka njaareendi e ka koccu. Mahin enen tigi jama on hi'a ko honno e njaareendi wonɗo yewtude fii mun, parce que c'est très important. Si tawi hiɗen toraade hu'a faabo e jama moƴƴa fondo en, yo ɓe waltu en heɓen matériel, koccu e njaare, tawata kon ko woni arde, vraiment, c'est pas adapté, waawata wallude maître maçon en ɓe gollira no gollirtee non, haray no metti fii. Donc, il va expliquer clairement qu'est-ce qu'il faut, parce que min, ɓaa mi ari ɓe sifani kan ndi njaareendi, mi hi'ii ndi, mi tawi vraiment c'est exactement ça. Njaareendi ndin on hi'ii ndi ko kayri ni, hindi jilli, kono kamɓe tigi ɓe sifanto en ko honɗum e satteende ɓe wondi e ndi njaareendi wonde arde. Parce que wonaa njaareendi wonaa ndi okkeede ni, ko wonaa ndi soodeede. Ɓe hotton tawi ɗum wano 2 500 000. Ndin ara ɗo tawata ndin kadi ndi yonata chargement. Parce que honɗum min ndi yonata chargement, si ndi ari ndi seɗaama, ittaama kaaƴe, koccu o, ko hiwɗon nder ton no jilli e mayri, haray ndi timmata, ko heddotoo kon fanɗay. Voilà, ensemble, maître maçon, ɓe sifanto en vraiment fii ndi njaareendi. Haa ndi njaareendi ɗo, ndi moƴƴa, moƴƴa, fii ɗum ɗon. Parce que si men waaway gollirde ɗo, hara golle men ɗen ko yo kala yi'uɗo hara weltoto, ko ma men seɗa ndi. Parce que ɓe waawi ndaarde ɗo no seɗiri kunkun. Ɗo ko e 6 heures men waawi immaade, mi ari men seɗi haa e 7 heures yoni. No ɗo ko nga towlal ɗo kay ko hanki, men waawi nga tufude fii no men seɗira koccuuje ɗen. Ɗum ɗo. Donc, njaareendi no mari kaaƴe moƴƴa, moƴƴa. Njaareendi no mari kaaƴe moƴƴa. Moƴƴa. Ɗum ɗo men sonjaade mum moƴƴa, moƴƴa. Ɗo kay, tawi si ɓe waaway wallitaade, hara ko ɓe ndaara en kaaƴe, koccuuje laaɓuɗe foy, ɓe waawa en addande. Kono ɗum heɓante garanti juulirde men nden. Ndii ɗoo njaareendi, wonaa njaareendi laaɓundi. Njaareendi laaɓundi woni ɓe addude ɗo. Ndii ɗoo waawataa hay taloosaade, tawi ko golle men ɗe yo laaɓi. Vous avez vu? Regardez, c'est bella. O yi njaareendi. Vous avez vu? Donc, hino njaareendi ndin e hino koccuuje ɗen. Donc, fii yo njaareendi ndin senndude e koccuuje ɗen, ko maa ɓe seɗa. Vous avez vu? Ayi, ɗum ɗoo fof, j'imagine, ɗum ɗoo ko koccu feere nii. Koccu no jillondiri e njaare. C'est ma première fois de voir cela. Mi anndaa ko honno ɓee gaaɓe on ni darnirde, c'est compliqué. An hino ko kon ɗoo men waawde seɗirde. Bimbi subaka min mo to men seɗa, biri ko min watta kon gollirde nde ñallal ngal. Imaginez. Donc, c'est le problème qu'ils ont. Et pourtant, hiɗe yoɓi addana ɓe on njaare, joddi laaɓundi, fii yo ɓe itta en ndin njaareendi kadi woni ton iwde, ɓe addana en ndi e ɗoo. Hara wonaa kaalis sama kala kadi. Un chargement nous coûte 2 500 000. Vous imaginez, hein, si tawii ɗum ɗon hewtii ɗoo, tawi wonaa njaareendi laaɓundi, hara ko seɗeteendi kadi, si tawii ɗum hetta ko laaɓi kon, haray no satti fota e na seeɗa, maître maçon. Aɗon ɗo de no satti de. Min koye ngal ɗo bin fuɗɗi maçonnerie, ɗum gasa heɓi wano duuɓi 15. Depuis mi fuɗɗi maçonnerie, wonno ko hikka Allah o newni yo mi waaw seɗirde, ko wano o njaareendi seɗirgol ni. On ɗo hay mi nodduno, onon hoore ɓen to mi wowlani hay Marama Touré, fii chauffeur Yomba Yanki, mi yeddondino fii njaareendi. Parce que o waawno daraade ko yahata wano 30 minutes, o jaɓaali o hibba njaareendi. Kanko ka homɓe? Chauffeur jon tigi. Min non mo o hibbata njaareendi. Mi ndaari haa ɓay ɓe fof maɓɓe ɓe ni kamɓe ko ɗum ɗo ɓe woyi gollirde. Tawi min kadi alaa ko mi waawi wowlude. Hammini ɓe jooni yo hibbo. Ndii ɗo aroyay ndi ndi. Ɓe ndaara tawi ko Labe ndi iwrata, ɓe walla en nde iwra Labe. Hara ko fii no golle men ɗe labire. Tawi yo Labe. Là, ça va être vraiment très compliqué. Si tawi a yoɓi njaare, tawa ko njaare ndi jillunde, hara ko a seɗu kadi, si etta ko laaɓi kon, haray no metti fii fota. Et on va parler du gravier, maître maçon. Ndi koccuri ɗo kadi. Ndi kadi, certainement, vous avez quelque chose à dire là-dessus. A koccuri ndi ɗo ko ɓuri jillude e mayri ko leydi ndin ɓuri ɗuuɗude. Parce que hanki ngal ɗo ko wano 16 heures mi waawi ngal tufande. Ɗo ɗe ndaara, wano mokobaaɓe wonɓe ɓen ga, kottiraaɓe amen no ga, e mawɓe amen ɓen no ga. Ko ɓen ɗo waawata e wallude no koccuri ndi seɗora. Parce que mi wowlani ɓe ndi koccuri ɗo, min mi waawata gollirde ndi ɗo. Parce que hanki ko ɓer ko min looyiri kon ɗa, min seɗu. Fii no golle meɗen yeɗɗira. Fii ɗon kadi on hettu koccuri laaɓundi. Ko maa seɗe. Waaw. Ko ɗum ɗon tufira nga towlaɗo, sabu ɗum ɗon men tufirani. Donc, cela veut dire ko honɗum jilli e ndi ɗo kadi? Ko ɓuri wonde e mayri, ko leydi ɓuri wonde e mayri. Oh là là. Vous imaginez? Oh là là, c'est compliqué. Ɗum ɗo ɓurata yaltude ga. Ouais. Donc, o indi njaareendi ndi koccuri ɗo kadi, ndi ɗo kadi, vraiment, matière première on si ari, ko maa Ɗum ɗon kadi seeɗa fii hettugol goɗɗum ko waawata gollitireede. Ko ma hetta ko laaɓi kon. C'est vraiment compliqué. Ɗo kay kon hiɗen hattondini koccu ga e njaare kadi. C'est vraiment très compliqué. Wi maître maçon ɓe wi'i en, fii en gollu golle labaaɗe, haray ko ma heɓen ɗo njaareendi ɗaatundi, njaareendi labaandi, e koccu tawata jillaa kadi hara ko koccuri laaɓundi. Donc, maître maçon, hannde ka wonɗen ɗo, le chantier évolue, c'est vrai, on a visité ensemble. Jamaa on fof yi'i ko honto niveau on fewndi. Kono ko honɗum vraiment hatonjinɗon pour la suite, fii ko fewti jokkitagol ɗee golle ɗo? Ko honɗum manki, ko honɗum hatonjinɗen ka haqiiqa? Haa ɗo eɗen hatonjini ɗo. Premier kadi mi fillito kadi fii njaareendi ndin e koccuuje ɗen. Siman kadi en hatonjini ɗo kadi. Donc, ɗum ɗon kadi siman kadi no duwa ɓeydeede. Siman on, hiɗen duwa ɗo 2 tonnes. Njaareendi ndin ɗo, ɗum ɗon tawi hara ko wano ngawto nga en addande ɗo, ngal adday kay faynti deux chargements fattawre ndi wondi ɗo. Si tawi hara na sifa ndi ɗo, hara ko njaareendi kelɗundi, haray il faut forcément deux kadi ka, si tawi hara sifa ɗum ɗo change, haray ko honno? Tawi si ɗum ɗo change, hara oto nga ɓe hebbini, si chargement gooto ari o waaway yonande golle men ɗe ko faala ɗe. Kono si tawi ko sifa ɗum ɗon arde, il faut forcément deux chargements. Ah, deux chargements. Ko deux chargements de sable. Ouais, ko ɗum wata arde. Koccu on kadi ɓe addana en chargement gooto. Chargement gooto. D'accord. E honɗum kadi? Ah, ko e fil d'attache. E pont. Fil d'attache combien? Rouleau? Rouleau ɗiɗi, deux rouleaux. Fil d'attache, deux rouleaux. Oui. Oui. Ah, pontin kadi ɓe waɗana en ɗon 5 kilos. D'accord. Ah, planche, 10 planches. Ah, ko ɗum ɗon hatonjinɗen ga e mum. Ɓay njanɗe ɗen waawaa en yonande. Merci, vous avez compris. Maître maçon ɓe yewti en ɗo ko honɗum hatonjinɗen ga. Vraiment, njaareendi ndin, ça laisse à désirer. Vous avez vu, njaareendi wondi ɗo ndin, onon tigi naane en hi'i en nokki, ko njaare buy, koccu buy. Donc, vous imaginez, fii ya heɓu njaareendi tun ko gollitira, ko ma seeɗa hetta ko njaareendi wondi ndin ton. Ça, c'est vraiment quelque chose de déplorable. Mais néanmoins, kamɓe ɓe holli, si tawi ko sifa ɗum ɗo woni jokkitaade argol, ɓay ma ɓe seeɗa, haray ko ma heɓen chargement ɗiɗi njaare ko watto e ndi wondi ɗo, ndi ko hanki ndi ari. Mais si tawi change, la donne change, hara ko njaareendi laaɓundi, woowaandi anndeede, anndaandi gollirteendi, ɗaatundi, laaɓundi, haray chargement gooto si wattike o chargement ɗo, ça peut aller. Mais au cas contraire, si tawi ɗum ɗon heɓaaki, hara ko quantité ɗo woni arde, ko ma ɗiɗi ara, ɓe seeɗa ɓe hetta ko ɓe waawata kon gollirde. De l'autre côté, chargement gooto gravier wattoto ɗo kadi. Parce que ɓe holli ɗo kadi ella won ɗon ton ko koccuuri jillundi e leydi. Ɗum kadi ko ella moolanaaɗo ɓaa ma ɓe seeɗa. O yii seɗirgal ngal fii yo ɓe hettu koccuuri laaɓundi. Donc ɗo kadi chargement gooto wattoto ɗo. Fil d'attache, rouleau ɗiɗi, fii ko ɓe haɓɓira janɗe, tout ce qui s'ensuit, ɗum kadi ko ma heɓo fii ko lellitire ɗo. Ciment on, vous avez vu, voici le ciment qui reste. Non, Chad Bella, il va montrer les sacs de ciment. O wi'i ko ɗi simanji ɗo ɓe yaltini ko ɓe gollira hannde, mais ɓe holli men y a 16 sacs de ciment wonɗi ka dépôt ka men jippini ɗon, e simanji ɗin ka simanji ɗin mara ɗo. Y a 16 sacs là-bas. Si en ƴetti on 16 sacs e watti e ɗiɗo, haray ko 1 tonne heddi e saakuuji wano jeego ma jeeɗiɗi. Donc, fii yo golle ɗen continue, haray on a besoin de 2 autres tonnes de ciment. Tonne 2 ciment wattoto e ɗi wonɗi ɗo, fii yo muraad ɗin évolue comme il faut. Donc, en quelque sorte, ko point kadi ɓe holli wano 5 kilos watto e ko ɓe jogii ɗo, e planche uji 10, haray ɗum ɗon fof fii ko fewti golle men ɗen ka juulirde Niassagala. Ensemble, vraiment, e fil d'attache rouleau ɗiɗi. Vous avez compris? Donnons-nous les mains pour vraiment continuer à renforcer cette équipe, à renforcer le matériel, fii no muraaɗi ɗi waawa évoluer comme il faut. Parce que on yii onon tigi, en une semaine, hein, voilà ce qu'ils ont produit. En une semaine, e hino ko ɓe darni, darnoodi maɓɓe ni. Donc, ɗen taññini si yontere wattike ɗo kadi, haray buy dogii. Hono waawi dogude wo, avance wo, so tawi matériel on lellaali, matériel addugol matériel on ñeegaali. E ko addetee kon kadi hara c'est une bonne qualité. Hein, haray ko ɗum marɗen ko torondirɗen, wakkilloɗen, jarnen, moƴƴa fondo en fow wonɓe e wallitaade e nooneeji ɗin fow, e baŋŋeeji ɗin fow. Donc après la mosquée, après avoir fait le constat, enen e maître maçon e yewtudude fow ko fewti ndu muraadu ɗo, on va évoluer, mahi ndaaren kadi ka ngayka, hein, ngayka nga fokkintinɗen ngan fii ko fewti furgooji ɗin. Parce que, d'accord, ah, tu as raison. Donc, maître maçon holli lan kadi brique on kadi lellay. Il faut 300 briques ko wattoto e ɗo fii ko fewti lannintingol maadi ndin. 300 briques, ɗum kadi ma ɓeydite, lellite ɗo fii ko fewti ndun muraadu ɗon. Donc, en yahay ka ngayka ndaaren fii ko fewti ngayka kabine on, ko honno ɗum kadi fewndori, parce que ɓen ɗon kadi hiɓe gollude fota hina seeɗa ko fewti ndun muraadu ɗon. Donc, haray ko ɗo fokkintinɗen fii ko fewti furgooji ɗin ka juulirde meɗen Ñasagala ɗoo. Donc, vous avez vu, kamɓe kadi hiɓe continue, hiɓe jokki. Hiɓe jokki golleeji maɓɓe ɗin, parce que à voir le niveau, donc vous avez vu, haray ɗoo pratiquement ɓe heɓii ɗoo 2 mètres e ko fawi. Haray ko 4 mètres woni ko halduɗen fii ko fewti e ndumuraa ɗoo. Haray ilande ma ɗoo haa ɗoo, haray c'est 2 mètres 50. D'accord? 2 mètres 50 sur 2 mètres, d'accord? Haray jundi e, comment dirais, luggeendi ndin on hii ko honto ɓe fewndi. Ça prouve à suffisance, muraaɗi ɗin, ça évolue parce que, et du côté de la mosquée, et du côté, hein, de cette fosse, haray fow no évolue de, golle ɗen fow hino toppita, hino jokka. Inchallah, en hewti e saaji arayɗi, ndaaren si tawi muraaɗi ɗin évolue ɓuri ni, haray c'est un peu ça, c'est notre souhait le plus ardent. Parce que ko ɗum ɗoo weltinta partenaire ɓen kadi, si ɓe hi'i vraiment ko ɓe woni kon wallitaade, ko ɓe woni kon waɗde, haray alaa ka accitireede ni. Merci une fois encore de plus à tous nos partenaires et au revoir.